1990, Nintendo réussit un exploit en sortant son jeu de course F-Zero pour la Super NES. Grâce au Mode 7, un système permettant la modélisation en 3D sans pour autant devoir traiter des polygones, le jeu acquiert un réalisme et une dynamique jamais atteints auparavant. C'est la naissance d'une grande saga. Quand on demande à un joueur ce qui l'a particulièrement marqué dans F-Zero, vous pouvez être certain qu'à côté des dessins des vaisseaux et des circuits, il mentionnera la musique. Si le jeu a reçu beaucoup de louanges pour ses graphismes et ses innovations technologiques, il a également été très salué pour la qualité de sa bande-son. Essayons de trouver ce qui rend la musique de F-Zero aussi exceptionnelle. La musique que vous entendez en ce moment accompagne Mute City, le premier circuit du jeu. Une basse pressante accompagne ici une mélodie tragique aux allures militaires. On entend également une percussion régulière qui nous fait peut-être un peu penser au hard rock. La basse très répétitive et pressante souligne le défilement du paysage pendant la course et lui donne une atmosphère un peu héroïque. On retrouve cette même basse pressante ainsi que la mélodie tragique dans Big Blue, le deuxième circuit du jeu. Le morceau prend ici clairement une allure de hard rock, voire de métal, avec une percussion très active et l'instrument mélodique qui imite un solo de guitare électrique. La ligne de la basse et les rythmes percussifs accrochent rapidement, la mélodie nous touche par son côté héroïque et tragique. Maintenant, faisons une petite expérience. Coupons le son. Vous voyez comment d'un coup la pression retombe? Comment nous avons l'impression que les vaisseaux n'avancent plus à la même vitesse? Notre vaisseau va à près de 400 km/h, mais si on nous disait qu'il va à 30 km/h, on le croirait presque. En fait, la musique joue un rôle absolument démesuré dans F-Zero, dans un bon sens du terme. C'est précisément elle qui donne au jeu tout son dynamisme, qui nous met la pression et qui nous met dans une ambiance particulière. Voici Deathwind, un circuit particulièrement compliqué à maîtriser à cause des vents de côté qui font dévier le vaisseau dans un sens ou dans l'autre. Nous retrouvons notre basse répétitive et pressante, des bruitages qui imitent le vent violent, une percussion très agitée et une slap basse très rapide. Cela fait presque penser à du punk. La basse rapide et répétitive est remplacée par le rythme agité d'une cymbale dans l'introduction de Silence, une planète où règne le silence absolu. Cette introduction est suivie par une très brève partie à la basse funky et encore une fois une mélodie aux allures tragiques. Mais plutôt que de vous décrire chacun des morceaux, faisons-nous plaisir et écoutons un extrait de musique de chaque circuit du jeu. Vous allez vous rendre compte que l'agitation, soit à la base, soit dans la percussion, sera récurrente dans chacune des compositions. Sans pour autant devenir uniforme et répétitive, chaque musique donne un caractère unique au circuit, avec à chaque fois une mélodie chantante et héroïque. Dans la
musique de fin d'une compétition, on peut entendre ce qui semble être une référence à Vampire Killer, l'un des thèmes emblématiques de la série des Castlevania. Peut-être est-ce un hasard, mais ce qui est certain, c'est qu'on retrouve ici une basse très funky, avec toujours une mélodie héroïque, un aspect souligné par les accords aux sonorités de trompette. Alors, quelles conclusions pouvons-nous tirer désormais ? La première est une conclusion strictement personnelle. Sans jamais avoir joué au jeu, j'ai instantanément adoré la musique. Quand la musique d'un jeu vidéo est suffisamment autonome pour plaire en dehors de son contexte, c'est souvent une preuve implacable de sa qualité. La seconde conclusion est le rôle extrêmement important que joue la bande originale dans ce jeu. Sans elle, F-Zero perdrait une grande partie de son dynamisme. C'est elle qui donne le rythme des courses. Et finalement, une troisième conclusion. Avec les mélodies chantantes, légèrement tragiques et toujours un peu héroïques, nous avons en fait l'impression de nous trouver dans un RPG ou encore dans un animé. Mettez des dialogues de Final Fantasy sur cette musique et ça collera parfaitement. Non seulement nous allons alors associer un circuit à une atmosphère particulière, mais nous allons aussi avoir l'impression d'être les acteurs d'une grande histoire. Et bien que le premier F-Zero n'ait aucune trame historique, en dehors des biographies de ses pilotes, sa bande originale donne au jeu une grande sensibilité, comme si au final, c'était nous qui écrivions son histoire.